I despues ku algun siman pasá e bario di Pos Chikito no por a wanta mas i a yama un reunion urgente pa mustra e problemanan sosial ku habitantenan ta keda konfrontá kuné riba a base diario, señor Señora Desiree Cruz komo miembro di komishon pero tambe habitante di e bario a reuní ku Minister di Asuntunan Sosial pa sigurá ku lo tuma akshon debido pa e situashon preokupante aki. Awe mi a hasi un sita ku minister riba problemanan ku nos tin, problemanan sosial ku nos tin den bario di Pos Chikito Sabana Basora. E ta hungando un par di luna kaba i manera ku mi ta kere hopi sa kaba ku minister di Hustisia, minister Dowers, a bini serka nos den bario i bèrdat den e ultimo luna aki tabata tin preventief fuyeren. Nan a bin ku polis i nos a mira bèrdat ku e bario a bira un tiki mas keto, pero no ta esei ta e problema, semper tin un algu ku ta okashoná esaki i esaki ta segun e problema sosial ku nos tin den bario. I p'esei mi a bin serka minister pa nos por a papia riba un posibel solushon pa e problema sosial den bario di Pos Chikitu Sabana Basora. E minister en cuestion a mustra preocupacion di inmediato pa cu e situacion y a sigura cu lo bay haci tur lo posibel pa trata e problemanan social di e bario aki, pa asina purba na alivia e situacion. Hopi bon ideanan. El a bisa mi tambe cu berdaderamente pronto e ta bay focus riba e barionan aki, unda cu e ta bay bini cu un plan integral pa wak si e por soluciona e problemanan social cu nos tin den nos bario. Mi ta masha contento mes cu Minister ta bai duna e atencion na nos bario di Pos Chiquito y Sabana Basora y mi ta kere habitantenan tambe lo keda hopi contento mes pa mira cu berdad awor aki ta bai tin un foco special. Pasobra ta lo ta un lastima pa laga hobennan, muchanan asina ki bai perdi si tin tanto posibilidad pa, bon esnan tin talento pa nan por bai dilanti y na un manera positivo. Awor aki nan ta bai den un mal caminda mi ta kere ta ainda ta posibel pa nos por Hinka nan bek den e bon kaminda i bèrdat mi ta kontento ku minister ta bai duna e atenshon aki nan. Sí, awe tardi mi ta tin e honor di ricibi Parlamentario Desiree Croes, un representante di pueblo akinan na den mi despacho, na unda cu señora Desiree Croes cu ta e presidente tambe di e Comision di Husticia di Parlamento a trece cierto preocupacionnan pa un bario, un distrito specifico na Aruba. Nos ta papiando di Pos Chiquito, Sabana Basora, en omgeving na unda ku ta mirando sierto situashonnan sosial bou di hóbennan, bou di e muchanan ku no ta funshonando optimalmente. Mi ta kere e preokupashon aki nos a tene di djele ya kaba, manera ku a wòrdu menshoná kolega Arthur Dowers di Justitsie a pone atenshon tambe spesífikamente p'e aspekto di kontrolá e bario. E reunion aki mi ta kere ta uno hopi importante pa motibu ku bo tin, uno, un representante di pueblo ku ta mira e problema ta crece den e caso aki den su propio bario, ta trece esaki na atencion di gobierno, mi ta kere esaki ta e tarea di di gobierno tambe den esaki pa duna atencion na esaki y un biaha mas gobierno ta un partner den henter e solucion di un problemanan asina. Nos tin diferente fundacionnan na Aruba cual ta locual mi a trece padilanti tambe cu nos lo kier haci traha un tipo di un plan integral Pa por akapará e problemátika aki, nos ta papiando di hóbennan ku kisas falta e atenshon, ku kisas falta e edukashon, ku kisas falta e kontrol, i e aspektonan aki nos kier hasiel huntu ku nos partnernan. E minister ta mira den e direkshon pa duna guia na e hóbennan aki por medio di fundashonnan eksistente pa asina yuda e hóbennan den un direkshon positivo.